Ok, yie mbuo ndau wuov daux gaux koi ziangh hoc. Laengz zingh Ziouv. Ziouv beu jienv mbuo zungv gorx-youz gorx-muoc, jiu-baang doic ih ndorm yaac duqv nzuonx taux Ziouv nyei singx dinc daaih. Yie mbuo oix ceng Ziouv, Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, meih Ziouv caux mbuo dongh yiem ih zanc norm ziouc beu jienv laanh mienh duqv Ziouv baengh orn. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, dongh ninh mbuo daaih mv taux nyei yaac meih Ziouv caux ninh mbuo dongh yiem, maaih deix maaih baengc yiem biauv, maaih deix yaac mingh dieh norm deic-bung nziaauc. Mv gunv yiem haaix norm dorngx meih Ziouv ziux goux dongh meih Ziouv naamh nyouz deix. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo ih ndorm daaih nyei ndau wuov camv fai zoqc meih Ziouv ziux goux yie mbuo yaac beu jienv duqv Ziouv jiu baengh orn. Ih zanc yie mbuo oix jiez gorn zoux leiz-baaix dor-ziec dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi yie mbuo baaux nzung ndoqc, yie mbuo dorh nzung nyei bieiv yiem oc, ninh mingh Janx-Taiv mingh. Liuz yie mbuo ganh hnangv yie mbuo mv bungx laangc. Tov mbuo yietc zungv souv jiez sin daaih mbuo ceng Tin-Hungh oc. Lomh nzoih oix ceng Tin-Hungh, mbuo nyei Zaangc Diex. Lomh nzoih baaux. Lomh nzoih oix ceng Tin-Hungh, yie mbuo nyei Zaangc Diex, weic ninh hnamv haic baamh mienh, ninh bun ninh ndoqc Dorn, paaiv ninh njiec taux baamh gen, tengx mienh maanc nyei zuiz, bun zuiz-mienh haih duqv njoux, yaac duqv siang ziangh maengc. Ceng Njoux Ziouv, ceng Njoux Ziouv, bun lungh ndiev hiuv duqv ninh. Ceng Njoux Ziouv, ceng Njoux Ziouv, bun mienh maanc hnangv ninh. Sienx kaux Njoux Ziouv Yesu, Zaangc Diex Ziouv laengz zingh. Ceng Tin-Hungh nyei njang-laangc, weic ninh zoux kuv sic. Yesu liouh ninh nyei nziaamv, zuov zuangx zuiz-mienh nzuonx, zoih waaic jiex nyei zuiz-mienh haih zanc sienx Yesu. Haaix dauh sienx kaux Yesu, Tin-Hungh ziouc laengz zingh. Ceng Tin-Hungh, Yesu njoux ninh, guangc ninh nyei zuiz zaengc. Ceng Ziouv, ceng Ziouv, bun lungh ndiev hiuv duqv ninh. Ceng Ziouv, ceng Ziouv, bun mienh maanc hnangv ninh. Sienx kaux Njoux Ziouv Yesu, Zaangc Diex ziouc laengz zingh. Ceng Tin-Hungh nyei njang-laangc, weic ninh zoux kuv sic. Tin-Hungh ceix cuotv maanc muotc, yaac korv-lienh zuiz-mienh, bun Ziouv Yesu daaih mingh, yie mbuo cingx duqv en. Taux ziangh hoc faaux lungh mingh, leiz naaiv norm baamh gen, wuov zanc gauh haih ceng ninh, weic zuqc caux ninh Yesu, Zaangc Diex ziouc laengz zingh. Ceng Tin-Hungh nyei njang-laangc weic ninh zoux kuv sic. Ceng ninh, ceng ninh, ceng ninh, lomh nzoih daaih ceng Tin-Hungh. Lungh ndorm nziouv baaux nzung ceng Ziouv, ninh ziouc a'hneiv muangx haic. Ceng ninh, ceng ninh, ceng ninh, maaih en ceix caux domh qaqv. Wuov dauh se Tin-Hungh, Diex, Dorn caux Singx Lingh. Ceng ninh, ceng ninh, ceng ninh, mbuo hnamv haic nyei Tin-Hungh. Muonz guangc mbuo nyei hungh muoc mingh taux ninh nyei zaux ga'hlen. Yietc zungv tin-sai guei njiec, baaix Tin-Hungh yaac ceng ninh. Loz-hnoi taux ih zanc, yietc liuz maiv gorx-youz. Ceng ninh, ceng ninh, ceng ninh, maiv gunv hmuangx daaih torngv ninh. Zuiz-mienh mangc yaac mangc maiv buatc Tin-Hungh nyei domh njang-laangc. Kungx ninh ganh hnangv cing-nzengc, maiv maaih haaix dauh hnangv ninh. Domh qaqv caux oix fim, zunc dunh yunh nzoih nzengc. Ceng ninh, ceng ninh, ceng ninh, lomh nzoih daaih ceng Tin-Hungh. Liemh ndaamv-lungh ndau-beih caux koiv, nyungc-nyungc ga'naaiv ceng ninh. Ceng ninh, ceng ninh, ceng ninh, maaih en ceix caux domh qaqv. Wuov dauh se Tin-Hungh, Diex, Dorn caux Singx Lingh. Ziouv Yesu aac, yie mbungx jienv hnyouv zuov mangc meih, weic zuqc Ziouv ganh zeiz lungh ndiev nyei maanc muonz. Haaix zanc buatc leiz, haaix zanc duqv haiz mbuoqc ong mbui, yiem gu'nguaaic lungh buatc Ziouv zeiz nyei ga'naaiv. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic, Ziouv gengh hlo haic. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic, Ziouv gengh hlo haic. Haaix zanc hnamv taux Tin-Hungh ninh gengh maiv korv-fiqv. Ninh nyei ndoh dorn njiec daaih tengx mienh teix zuiz, zuqc siou kouv naanc, dingc wuoqc ziepc nzaangc jaax weic yie. Yie dor-ziec Ziouv, weic Ziouv korv-lienh yie mbuo. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dorng daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hoqc haic, Ziouv gengh hoqc haic. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dorng daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hoqc haic, Ziouv gengh hoqc haic. Ziouv daaih nyei hnoi, maaih nzatc mbui haih buangh lungh mingh. Ninh daaih dorh yie nzuonx mingh yiem wuov tin-dorngh. Yie oix gueic jiex yiem ninh nza'hmien maaih ceng-hlo, aengx ceng ninh gorngv, Yie nyei Ziouv gengh hoqc haic. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dorng daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hoqc haic, Ziouv gengh hoqc haic. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dorng daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hoqc haic, Ziouv gengh hoqc haic. Tov ceix lungh nzaangc nyei fuqv njiec daaih, dapv buangh nzengc yie mbuo nyei hnyouv. Nyungc-nyungc yie maaih jienv nyei ga'naaiv, yietc zungv Tin-Hungh nyei zingh nyeic. Dor-ziec Ziouv Yesu nyei en ceix, yie longc hnyouv baaux nzung ceng Ziouv. Yie sou wuonx yiem naaiv bieiv gu'nguaaic, dongh zien oix nyei Ziouv Yesu. Yiem loz-hnoi Ziouv tengx taux ih zanc, Ziouv nyei en fih hnangv nziex yie. Tov Ziouv zanc-zanc korv-lienh yie oc. Yiem maanc sic tengx yie taux daauh. Yie yangh dorngx Saadaan nyei jauv mingh, Ziouv Yesu daaih lorz njoux yie. Tin-Hungh dongh hnamv mienh nyei gorn-nyuonh, liouh ninh nziaamv daaih weic njoux yie. Yie hiuv yie qiemx Ziouv nyei en zeix, weic zuqc ninh sienx maengc njoux yie. Tov Ziouv nyei zien doz-leiz bieqc daaih, gengh ziangh jienv yiem yie nyei hnyouv. Ziouv zanc-zanc laengz ceix en bun yie, yie yaac nqemh maiv longc naaiv en. Yangh naaiv jiex tov fungx yie nyei sin, sueih Ziouv nyei za'eix longc yie. Singx Diex, Singx Dorn yaac caux Singx Lingh, Ziouv caux bieiv dorh zuangx sai-gorx. Se gorngv Yesu maaih daaih lorz yie, yie zungv biauv yiem hmuangx gu'nyuoz. Tov korv-lienh yie, tov korv-lienh yie, tov korv-lienh yie. Yie sienx Yesu haih njoux yie. Zueiz duqv, laengz zingh mbuo caux jienv yie mbuo souv. Yie naaiv mingh mbuo fongc horc, tov fongc horc nyei cuotv oc. Haa^le^lu^yaa. Baengh orn ndorm oc, ih zanc taux mbuo fongc horc nyei ziangh hoc oc. Yie mbuo lungh zaangc Diex Tin-Hungh, Ziouv za'gengh hlo haic, Ziouv za'gengh hlo haic. Hnangv yie mbuo baaux nzung ceng Ziouv, Ziouv za'gengh hlo haic. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo maaih maengc ziangh, maaih jiex tauv jienv yietc hnoi jiex hnoi, yietc hnyangx jiex hnyangx, yietc norm titv jiex norm titv. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Ih ndorm yie mbuo maaih baengh orn nyei bieqc taux cingx dinc daaih baaux nzung ceng Ziouv caux ndaam-dingh. Yie mbuo fongc horc yie mbuo hnyouv, fongc horc zinh nyaanh nzuonx bun Ziouv, zoux Ziouv nyei gong. Ziouv aac, nyungc-nyungc Ziouv ceix daaih bun yie mbuo, yie mbuo maaih longc, maaih nyanc, maaih hopv, nyungc-nyungc Ziouv nyei fuqv gengh bun yie mbuo camv haic. Ih ndorm yie mbuo aengx dorh nzueic fongc horc bun Ziouv, zoux Ziouv nyei gong. Tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh jienv yie mbuo, bun yie mbuo haih longc duqv horpc mv deix zinh nyaanh daaih zoux Ziouv nyei gong. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh oc. Yaac dongh maaih bun wuov deix, tov Ziouv ceix jaa tipv bun ninh mbuo gauh camv. Dongh mv gaengh maaih bun wuov deix, ceix fuqv bun ninh mbuo, dih nzunc aengx maaih daaih fongc horc nzuonx bun Ziouv, zoux Ziouv nyei gong. Yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex, yie mbuo hnangv nor daux gaux fongc horc yiem Yesu nyei mbuox. Aamen. Yie zorqv yietc zungv fungx bun Yesu. A'hneiv zorqv yietc zungv fungx nzengc, weic zuqc yie hnamv ninh, cingx kaux ninh. Yie se yiem ninh nyei nza'hmien. Yie tov fongc horc, yie tov fongc horc, zorqv yietc zungv nyei fungx bun Yesu, weic zuqc ninh zoux Ziouv. Yie zorqv yietc zungv fungx bun Yesu, zorqv yietc zungv hieh ninh nza'hmien. Baamh gen nyei njien-youh yie guangc liuz, tov Yesu sung buoz zipv yie. Yie ganh tov fongc horc, yie ganh tov fongc horc, zorqv yietc zungv nyei fungx bun Yesu, weic zuqc ninh zoux Ziouv. Yie zorqv yietc zungv fungx bun Yesu, zoux Ziouv Yesu nyei siou seix. Tov cing-nzengc nyei Singx Lingh jiex daaih, dorh yie yangh ziangh Ziouv nyei jauv. Yie ganh tov fongc horc, yie ganh tov fongc horc, zorqv yietc zungv nyei fungx bun Yesu, weic zuqc ninh zoux Ziouv. Yie zorqv yietc zungv fungx bun Yesu, fungx yie nyei sin caux yie hnyouv, bun yie hnamv mienh hnamv ziouc hnamv nor, yiem yie nyei hnyouv liouc cuotv daaih. Yie ganh tov fongc horc, yie ganh tov fongc horc, zorqv yietc zungv nyei fungx bun Yesu, weic zuqc ninh zoux Ziouv. Ceng Ziouv Yesu jaaix haic nyei mbuox, tin-cai gueic njiec juangc jienv baaux nzung ceng ninh, weic ninh zoux maanc muotc nyei Ziouv. Lungh ndorm jiex daaih mangc, mba'hnoi cuotv dongh mbung, ziux yie zoux jienv gong, Zaangc Diex nyei njang-laangc. Beiv taux Ziouv Yesu, zoux yie maanc nyei hungh, yiem lungh nor ndaix jiex, ndau yaac maaih biangh ndau. Longc hnyouv jouh Zaangc Diex, Ziouv haih duqv baengh orn, zanc-zanc duqv njien-youh, caux mienh horpc nzengc hnyouv. A'hneiv gorngv taux Ziouv, jiex liuz ceng Zaangc Diex, zanc-zanc zoux cing-nzengc, horpc nzengc Ziouv nyei hnyouv. Ih zanc kaux Yesu, ih zanc yie duqv longx, hnamv taux faaux lungh yiem, hnyouv Ziouv maaih baengh orn. Lui-houx maiv zuqc cauv, siouc gauh maaih gamh nziex, wangc zuqc haaix nyungc sic, nyungc-nyungc Ziouv mbenc sung. Mv nzunc taux nqa'haav laai diuh nzung aac, aengx tov meih mbuo souv jiez sin daaih caux jienv yie mbuo baaux sung liuz jaaiv aav dangh mbuo zueiz jienv muangx fin-saeng zunh doz oc. Tin-Hungh nyei mienh jiex daaih. Tin-Hungh nyei mienh jiex daaih, guangc nqoi meih ganh nyei zuiz, ziux Singx Lingh bun nyei qaqv dorh daaih, longc zoux Ziouv nyei kuv gong. Tin-Hungh nyei mienh jiex daaih, liepc wuonh Tin-Hungh nyei guoqv. Meih maiv dungx zorngv dorng jaax nyei zien, ziepc zuoqv nyei Zaangc Yesu. Tin-Hungh nyei mienh jiex daaih, jiu-baang zuov meih lauh aqv. Jiu-baang nyei qaqv maiv gauh zoux gong, tov meih tengx ndaam-ndaam dorngx. Dongh meih nyei mienh jiex daaih. Tin-Hungh nyei mienh jiex daaih. Tin-Hungh nyei mienh jiex daaih, muangx longx Ziouv jiex nyei lingh. Meih maiv hnyouv hnamv oix zuqc sienx longx, Tin-Hungh caux meih dongh hnyouv. Aamen. Zueiz duqv oc. Mienh gox mienh baaux nzung naaic kungx dorngc hnangv oc. Tov mbuo guangc zuiz oc. Yie naaiv mingh mbuo zipv mbuo fin-saeng oc. Good morning. Baengh orn ndorm oc. Hello, hello. Good morning. Haiz aqv. Good morning. Baengh orn ndorm. A'hneiv nyei zipv mbuo yietc zuangx mienh muoz-doic bieqc Ziouv nyei biauv, Ziouv nyei nza'hmien ceng mbuo Tin-Hungh ih ndorm oc. Laengz zingh mbuo Zaangc Diex. Ziouv za'gengh longx haic. Mbuo haiz a'hneiv nyei fai ih ndorm mbuo duqv daaih leiz-baaix dorngh? A'hneiv gorngv Haa^le^lu^yaa ceng Tin-Hungh. Yaac laengz zingh mbuo yietc zungv duqv daaih oc. God will bless you today. You want to hear God's word. Laengz zingh ninh mbuo dorh nzung nyei guanh dorh duqv longx haic. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Maaih naaiv buoz ceng Tin-Hungh weic ninh mbuo dorh nzung nyei guanh. Thank you, thank you. Dorh ziepc mbuo nyei Ziouv. A'hneiv nyei, laengz zingh mbuo mienh muoz-doic mbuo benx daauh nzunc fai da'yietv nzunc fai haaix zanc daaih jienv nyei, laengz zingh mbuo laanh laanh duqv daaih oc. Ziouv nyei biauv se benx mbuo hnangv yietc biauv mienh wuov nor. Mbuo sienx nyei fai? Just family, just like our family. Everyone here today. Mbuo benx Ziouv nyei hmuangv doic. Mbuo benx Ziouv nyei fu'jueiv. Laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi yie gorngv taux Ging-Sou nyei waac gorngv taux the parables of three servants. Buo laanh bou nyei waac-beiv. Mbuo hiuv duqv waac-beiv naaiv maaih haaix nyungc eix leiz nyei fai? Waac-beiv naaiv, Janx waac ninh mbuo gorngv taux the earthly stories' heavenly meaning. Baamh gen nyei gouv mv baac Tin-Hungh tin-dorngh nyei eix leiz. Bieqc hnyouv taux mv joux waac nyei fai? Mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Ih hnoi nyei Ging-Sou nyei waac ndaauv nyei oc. Mbuo lomh nzoih oix zuqc longx noic nyei muangx. Mbuo gapv hnyouv daux gaux. Ziouv, laengz zingh Tin-Hungh en dorh ziec haic Ziouv. Ziouv za'gengh longx haic, bun yie mbuo haih gapv zunv yiem Ziouv nyei biauv, Ziouv nyei nza'hmien, fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv nyei Singx Lingh njiec zoux gong yiem yie mbuo laanh laanh mienh nyei hnyouv. Tov Ziouv Singx Lingh dorh jienv yie, Ziouv nyei bou, taan Ziouv nyei waac. Yiem Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Mbuo maaih Ging-Sou koi caux jienv mangc ndaauv nyei oc. Matv^taai Sou 25 zaang 14 taux 30 yiemc. For those you have Bible, open your Bible, chapter 25, verse 14. It's a long chapter. Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh yaac hnangv laanh mienh oix cuotv jauv mingh go nyei. Ninh ziouc heuc ninh nyei bou daaih yaac zorqv ninh nyei jaa-dingh geu bun ninh mbuo goux. Ninh ei gorqv-mienh nyei banh zeic bun. Maaih laanh ninh bun 50000 zinh, maaih laanh ninh bun 10000 zinh, maaih laanh bun ninh 10000 zinh. Bun liuz ninh ziouc cuotv jauv mingh mi'aqv. Duqv 50000 zinh wuov laanh liemh zeih cuotv mingh zornc zoux saeng-eix aengx zornc duqv 50000. Duqv 10000 wuov laanh yaac fih hnangv nyei zoux, aengx zornc duqv 10000. Mv baac 10000 wuov laanh cuotv mingh wetv kuotv biopv jienv bingx ninh nyei ziouv nyei nyaanh. Nqa'haav lauh nyei wuov deix bou nyei ziouv nzuonx daaih dimv mangc ninh mbuo nyei zaeqc daan. Duqv 50000 zinh wuov laanh aengx dorh jienv 50000 dauh dauh bun ninh nyei ziouv. Ninh gorngv, Ziouv aah! Meih bun 50000 zinh. Mangc gaax naaiv, yie aengx zornc duqv 50000. Ninh nyei ziouv gorngv, Longx aqv. Meih se longx haic, hnyouv zingx nyei bou. Deix baav nyaanh hnangv meih goux duqv longx haic, goux duqv longx, goux duqv ndongc naaiv longx. Yie oix bun meih goux camv. Gunv bieqc daaih caux yie njien-youh maah! 22. Duqv 10000 zinh wuov laanh bou aengx bieqc daaih gorngv, Ziouv aah! Meih bun 10000 zinh yie. Mangc gaax naaiv, yie aengx zornc duqv 10000. Ninh nyei ziouv gorngv, Longx haic aqv. Meih se longx haic, hnyouv zingx nyei bou. Deix baav nyaanh hnangv meih goux duqv ndongc naaic longx. Yie oix bun meih goux camv. gunv bieqc daaih caux yie njien-youh aqv. Duqv yietc waanc zinh wuov laanh bou bieqc daaih gorngv, Ziouv aac, yie hiuv duqv meih maiv sie haaix dauh. Meih maiv ndortv qaqv zuangx nyei dorngx meih yaac duqv gaatv. Dongh meih maiv haaz nyim nyei dorngx meih yaac duqv siou. Yie gamh nziex haic ziouc mingh wetv kuotv biopv jienv meih nyei nyaanh. Naaiv meih nyei nyaanh aqv. Ninh nyei ziouv gorngv, Meih naaic laanh waaic haic, lueic haic nyei bou aah! Meih hiuv duqv yie maiv ndortv qaqv zuangx nyei dorngx yie yaac gaatv. Yie maiv haaz nyim nyei dorngx yaac duqv siou. Wuov nyungc meih horpc zuqc dorh yie nyei nyaanh mingh dapv jienv nyaanh lamz. Hnangv naaic yie nzuonx daaih yie duqv buonv-zinh yaac duqv leic zinh caux jienv niaa. Zorqv ninh nyei wuov deix nyaanh aqv, aengx bun maaih 10 norm wuov laanh. Weic zuqc haaix laanh maaih deix nyei, oix tipv bun ninh maaih gauh camv, ninh ziouc maaih zengc. Haaix laanh maiv maaih, liemh ninh maaih deix baav nyei zungv zuqc zorqv mi'aqv. Zorqv naaiv laanh maiv lamh longc nyei bou zoi njiec ga'nyiec hmuangx nyei dorngx mingh. Ninh oix zuqc bungx sing bungx qiex nyei nyiemv ngaatc jienv nyaah diev. Aamen, aamen. Laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo duqv haiz Ging-Sou nyei waac, mbuo duqv doqc liuz oc. Mbuo mangc taux gorngv banh zeic naaiv joux waac oc, mbuo gorngv talents naaiv. Ang-gitv waac faan daaih gorngv banh zeic, lengc jeiv nyei banh zeic bun haaix laanh mienh haih zoux duqv longx, haaix laanh mienh fai haaix guanh mienh maaih banh zeic zoux duqv nyungc, haaix nyungc longx. Definition of talent for English language is special ability that allows someone to do something well. A person or group of people with a special ability to do something well. Mbuo gorngv taux talents, mbuo gorngv taux banh zeic oc. Ih hnoi Ging-Sou nyei waac, waac-beiv, Ziouv Yesu gorngv njaaux taux ninh nyei haengh douh, dongh Ziouv Yesu oix lamh cuotv naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu longc naaiv diuh waac-beiv njaaux taux ninh nyei haengh douh. Ninh bun jienv gong ninh mbuo zoux. Laanh laanh mienh duqv zipv jienv gong. Maaih buo laanh mienh, yiem naaiv douc Ging-Sou gorngv taux buo laanh mienh. Tin-Hungh fai Yesu geu jienv gong bun ninh mbuo. Ninh mbuo horpc zuqc zoux. Mbuo gorngv take responsibility. Mbuo maaih gong zoux aqv. Mbuo ndaam-dorng Ziouv Yesu geu jienv gong, mbuo oix zuqc zoux yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc. Naaiv se benx waac-beiv gorngv taux hnangv naaic oc. Da'yietv ginc, mbuo haaix nor longc mbuo nyei banh zeic, use our talents. Da'yietv laanh, ninh longc ninh nyei banh zeic hnangv nor zoux. Gu'nyuoz waac-beiv gorngv taux da'yietv laanh, da'yietv laanh bou duqv zipv 50000 zinh. Wuov laanh liemh zeih cuotv mingh zoux saeng-eix, aengx zornc duqv 50000 caux jienv duqv 100000. The first servant who had been given five talents trades with them and doubles it to the 10 talents. Mbuo nyei mienh waac ninh mbuo faan daaih gorngv duqv 50000 aac, 50000 zinh. Mv baac janx waac gorngv mbuox mbuo five talents naaic se biaa deix nyaanh. Aengx yiem New Testament mbuo gorngv NIV nyei Ging-Sou gorngv five bags of gold, biaa mbuoqc jiem. Yiem King James gorngv, King James Ging-Sou gorngv benx five talents. Mbuo dorh daaih mangc taux mbuo Mienh Ging-Sou caux Janx nyei Ging-Sou, Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv taux naaiv deix buo laanh mienh, ninh Ziouv geu jienv nyaanh bun jienv ninh mbuo, dongh ninh mbuo yiem baamh gen nyei ziangh hoc hnangv nor dorh naaiv deix zinh nyaanh mingh zoux saeng-eix, fai Ziouv bun jienv gong mbuo yiem naaiv baamh gen, mbuo hnangv nor daaih daaih longc. Before Christ left this earth, this world, Christ gave the three servants the talents of five bag of gold, of five talents that God or Jesus entrusted to you to take care while you in this world, while Jesus absent. Mangc taux da'yietv laanh naaiv ninh aengx dorh mingh zornc duqv 50000, fai zornc duqv biaa diuh nyaanh, benx yietc zungv benx 10 diuh nyaanh. Ninh aengx dorh mingh zornc duqv oc. Dongh ninh Ziouv nzuonx daaih nyei ziangh hoc, ninh Ziouv heuc ninh nyei bou yietc zungv daaih, daaih taux mangc gaax, dimv mangc taux ninh mbuo nyei zaeqc daan. When the God, or when his masters, when Jesus returned, they call into accounts and check into the balance and see how much the profits the master, the servants making. First one make it double, okay? Double. Da'yietv dauh zornc duqv 50000 fai biaa deix nyaanh oc. Ninh nyei ziouv hnangv nor dau. Ninh ziouv gorngv mbuox ninh nyei bou, Longx aqv. Meih se longx haic, hnyouv zingx nyei bou. Deix baav nyaanh hnangv, meih goux duqv ndongc naaic longx. Yie oix bun meih goux camv. Gunv bieqc daaih caux yie njien-youh maah! His master replied, Well done, good and faithful servant. You have been faithful with a few things. I will put you in charge of many things. Come and share the master happiness. Dongh naaiv dauh bou fai naaiv laanh mienh, ninh ziouv a'hneiv haic ninh, ninh ziouv heuc ninh bieqc daaih caux jienv ninh ziouv njien-youh. Dongh naaiv deix waac naaiv yie mbuox taux mbuo, naaiv se mv diuh waac-beiv naaiv gorngv taux ninh mbuo ziouv se dongh haaix laanh mienh, se dongh Yesu Giduc, dongh Yesu yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc ninh duqv cuotv seix daaih, mingh taux ziepc nzaangc jaax, ninh zuqc daic mingh biopv jienv buo hnoi nangh daaih, ninh aengx daaux nqaang nzuonx tin-dorngh. This parables refer to our Lord Jesus Master. When Christ born into this earth, he grew up, he went to cross and died and buried. In 3 days, he raised to life and he went to or descend into, ascend into heaven. And he entrusted his servants to do a job. Mbuo mangc taux naaiv douc Ging-Sou njaaux taux dongh haaix zanc Yesu daaux nqaang daaih nyei ziangh hoc, ninh oix dimv mangc ninh zaeqc daan. When Christ returns, Christ want to balance his check, check and balance, want to make sure everything go well. Mbuo mangc taux dongh Ziouv Yesu daaux nqaang nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu oix zoux dongh deix gong naaiv yie aengx porv mengh deix bun mbuo hiuv duqv taux. Mv douc Ging-Sou gorngv taux mbuo ziangh seix zaangc nyei ziangh hoc, dongh Ziouv Yesu Tin-Hungh bun maengc mbuo ziangh yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc. When Christ give you life, you live on this earth, in this world. When the time for you depart this world, when you meet the Lord, okay? Dongh meih ziangh seix zaangc ziangh hoc meih guei seix nyei hnoi taux, meih duqv mingh taux Tin-Hungh nyei nza'hmien, Tin-Hungh oix dimv taux meih zaeqc daan. Bun mbuo bieqc hnyouv taux mv douc Ging-Sou nyei eix leiz se hnangv naaic oc. Mbuo mangc taux da'nyeic laanh, da'nyeic laanh, Da'nyeic laanh bou duqv 2 waanc yaac fih hnangv nyei zoux, aengx zornc duqv 2 waanc. The second servant also doubled his money, though we are not told how. Da'nyeic laanh ninh yaac zornc duqv 2 waanc fai i deix nyaanh, weic zuqc Tin-Hungh bun nyei gong ninh duqv zipv daaih, ninh ei jienv zoux. The Lord entrusted the second person that in this world, he also make a double portion. Mbuo yiem naaiv seix zaangc laanh laanh mienh, Tin-Hungh geu jienv gong mbuo. Muangx longx oc. Mbuo laanh laanh mienh, Tin-Hungh geu jienv gong mbuo. Tin-Hungh bun jienv zingh nyeic mbuo yiem naaiv baamh gen. Mv gorngv m'jangc m'sieqv, gox lunx, laanh laanh Tin-Hungh bun jienv gong mbuo. For example, everyone hears God give you a gift, old or young, doesn't matter. God give you a gift to use in this world, to invest what God give you in this world, this life. Tin-Hungh bun nyei nyungc-nyungc mbuo duqv zipv daaih, mbuo oix zuqc longc zoux Ziouv nyei gong yiem naaiv seix zaangc. Hnangv nor, da'nyeic dauh ninh yaac zornc duqv 2 waanc fai i deix nyaanh oc. Ninh Ziouv aengx gorngv mbuox da'nyeic laanh bou, ninh se longx aqv. Meih se longx haic, hnyouv zingx nyei bou. Deix baav nyaanh hnangv, meih goux duqv ndongc naaic longx. Yie oix bun meih goux camv nyei, gunv bieqc daaih caux yie njien-youh. His master replied, "Well done, good and faithful servant. You have been faithful with a few things. I will put you in charge of many things. Come and share your master's happiness." Hnangv jang yie gorngv mbuox mbuo nor, mbuo nyei seix zaangc yiem naaiv baamh gen ziangh hoc taux aqv, mbuo duqv mingh taux tin-dorngh, bieqc taux Ziouv nyei nza'hmien. Ziouv Yesu koi zaeqc daan daaih mangc gaax mbuo yiem naaiv seix zaangc mbuo zoux haaix nyungc weic taux ninh, mbuo zoux haaix nyungc gong weic taux mbuo Ziouv Yesu. That's why when the time we depart this world, we meet the Lord in the heaven. God opened the book and to see what we done for God in this world. Hnangv nor mbuo laanh laanh mienh hiuv duqv gorngv mbuo zoux nyei gong, Ziouv Yesu Tin-Hungh zipv jienv yiem wuov. Mbuo zoux nyei gong, Ziouv Tin-Hungh maiv bungx ndortv, jangx jienv oc. No matter what job, what thing you done in this world, God remember you all. Jesus remember. Jesus recorded down. Nothing lost. Okay? Nyungc-nyungc mbuo zoux nyei yiem naaiv seix zaangc, yiem naaiv baamh gen, mbuo mingh taux Ziouv nza'hmien, mbuo zoux longx nor, mbuo nyei Ziouv Yesu gorngv, bieqc daaih caux yie njien-youh. Dongh mbuo zoux nyei kuv sic yiem naaiv baamh gen, Ziouv Yesu gorngv, bieqc daaih caux yie njien-youh. Whatever you done good deed in this world, Jesus call you in, come join our master happiness. Okay? Mbuo mangc taux da'laanh, da'faam laanh mienh, hnyouv maiv zingx nyei mienh, mbuo mangc taux da'faam laanh oc. Ziouv Yesu geu jienv gong bun ninh. Mangc gaax ninh hnangv nor zoux. Da'faam laanh duqv 1 waanc. Wuov laanh wetv cuotv mingh wetv kuotv biopv jienv, fai wetv jienv, biopv jienv bingx ninh nyei ziouv nyei nyaanh. The third person, however, the servant with the least amount of money, buries in the ground, hid his master money. Mv laanh mienh ninh duqv zipv daaih, duqv Tin-Hungh nyei zingh nyeic, duqv Yesu zingh nyeic daaih ninh, ninh mv longc zoux gong, ninh dorh mingh wetv kuotv biopv jienv. Hnangv Ging-Sou gorngv, maiv haaix laanh mienh diemv ziqc dang daaih aengx zorqv dang daaih nqopv jienv fai zorqv ga'naaiv nqopv jienv. Mbuo jangx duqv nyei fai? When Jesus stated that in this world, for the third person that he hid the master money in the ground, even Bible in Matthew talk about when you light or you lit the lamp and nobody put the cover on it. Dang daaih ziux njang, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zuqc ziux njang, mbuo zuqc zoux kuv sic. Hnangv nor mv maaih haaix laanh mienh duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv daaih. Mbuo zorqv Tin-Hungh nyei fuqv daaih gem jienv, zorqv Tin-Hungh nyei zingh nyeic daaih bingx jienv, zorqv Tin-Hungh hnamv daaih bingx jienv liouh jienv mbuo ganh. Mbuo mv zunh mbuox mienh, mbuo mv gorngv mbuox mienh. Naaiv se benx hnangv laanh mienh nor aqv. Duqv Tin-Hungh nyei zingh nyeic daaih ninh bingx jienv. For those we know that anyone give the gift from the Lord, the Lord give you gift that you have to use for the glory of God, not to hide, not to hid from someone, you know. Mbuo mangc taux jiex mingh oc. Hnangv nor, yie gamh nziex haic ziouc mingh wetv kuotv biopv jienv meih nyei nyaanh. Naaiv meih nyei nyaanh aqv. So I afraid and went out and hid and gold in the ground. See, here is what belong to you. Mbuo buatc nyei fai? Se gorngv mbuo hnangv nor zoux, mbuo haih benx njang nyei fai? Se gorngv mbuo hnangv nor zoux, mbuo haih benx nzauv nyei fai? If we do like this, do we can be light? Can we be salt? No, right? Taux nqa'haav laai dongh siemv zuiz nyei ziangh hoc, for the judgment day is coming. This for judgment day, taux dingc zuiz nyei hnoi. Dongh Ziouv Yesu mangc liuz zaeqc daan, Ziouv Yesu look at the book, then that is the punishment time to come, okay? Ziouv Yesu gorngv, zorqv naaiv laanh maiv lamh longc nyei bou zoi ga'nyiec hmuangx nyei dorngx mingh. Ninh oix zuqc bungx-sing bungx-qiex nyei nyiemv ngaatc jienv nyaah diev. The Lord Jesus said, throw that worthless servant outside into the darkness, where there will be weeping and gnashing of teeth. Mbuo buatc nyei fai? Taux nqa'haav laai nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu oix siemv. Ninh gorngv, Ging-Sou gorngv taux, taux nqa'haav laai ziangh hoc ninh siemv yungh caux ba'gi yungh. At the last day, Christ will judge on sheep and the goat. Mbuo hiuv nyei, taux norm hnoi se gorngv haaix dauh mv maaih Ziouv Yesu zoux Ziouv wuov deix, yiem mbuo hnyouv, yiem mbuo nyei maengc, mbuo zuqc yiem ga'nyiec hmuangx nyei dorngx ngaatc jienv nyaah diev. For those you don't have the Lord to be your God or your Savior, at last you will be thrown outside in the darkness. You will gnashing of teeth. Okay. Taux wuov norm hnoi, zaih maanz mi'aqv, mienh muonz doic. Taux wuov norm hnoi naaic, zaih mi'aqv. Mbuo mingh mbuox mienh sienx Yesu, mbuox taux mbuo gorx-youz sienx Yesu, ninh gorngv, O, zuov jienv nyei, nyei ong-gux daic mingh. Zuov jienv nyei die nyei maa daic mingh. Yie cingx daaih sienx. Okay. When we witness, we evangelize to them, we reach out to them, they said, tell them come to Christ. They said, wait for my grandpa, grandma die first, or my parents die, then I come to Christ. By the time too late. Okay. Mbuo mv zeiz gorngv oix bun zuov mbuo nyei ong-gux, mbuo nyei domh mienh die maa daic liuz mbuo cingx daaih sienx. That is wrong concept, okay? That's wrong thinking. Se gorngv mbuo hnangv nor hnamv, zuov mbuo ong-gux die maa daic mingh, ninh mbuo mv duqv njoux niaa. Mbuo zuqc mbuox mbuo nyei ong-gux, mbuox mbuo nyei die maa, O, yie ong-gux aac, yie sienx Yesu aqv, yie sienx Tin-Hungh aqv. Die maa, yie sienx aqv. Mbuox meih mbuo caux jienv yie sienx aqv. Mbuo zuqc hnangv nor mbuox ninh mbuo. Mv zeiz gorngv zuov jienv ninh mbuo daic mingh, yiem jienv ga'nyiec ngaatc jienv nyaah diev naaic, mbuo hnangv nor mangc duqv. Yiem hmuangx nyei dorngx, douz yaac jorm. Naaiv Sacramento mbuo hiuv nyei, summer nyei ziangh hoc naaic, 100 fai 110, jorm gorx yuoqv gorx, ga'nyiec mbuo zungv yiem mv duqv. Mbuo hiuv duqv nyei, douz-koiv naaic gauh jorm jiex naaic aqv. Douz-koiv naaic bun duqv ziex baeqv, ziex cin nyei degree jorm. Don't wait for your parents or grandpa pass away. Even, for example, in Sacramento in June, sometimes hit 110 degrees. You think it's very hot. But in the lake of fire, you know, that might be 1,000 degree hotter. Okay? Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, bungx-sing bungx-qiex nyei, nyiemv ngaatc jienv nyaah diev nor naaic mbuo hiuv nyei. Ndongc kouv mbuo hiuv nyei mv zeiz. By the time you in that place, you weeping and gnashing your teeth, so painful, torment, torture. You want to get out, but you cannot get out, okay? Too late. Taux norm hnoi, bungx-sing bungx-qiex nyei nyiemv ngaatc jienv nyaah diev, meih oix cuotv norm dorngx meih mv haih cuotv aqv. Zaih maanz mi'aqv. Gengh kouv haic taux norm hnoi. Mbuo mv dungx zuov taux naaic oc. Mv dungx zuov taux norm hnoi. Haaix dauh haiz liuz Tin-Hungh nyei kuv fienx, Yesu nyei Ging-Sou nyei waac, mbuo oix zuqc sienx, mbuo zuqc goiv hnyouv, mbuo mv dungx zuov. Mv dungx zuov. Mbuo mangc taux setv mueiz waac. Setv mueiz waac oc. Da'yietv laanh aengx zornc duqv 50000. Da'nyeic laanh aengx zornc duqv 20000. Da'faam laanh, meih zoux duqv, ninh, Ziouv Yesu gorngv oc, meih zoux duqv longx haic aqv. Ziouv Yesu orn, Tin-Hungh ceix meih, Tin-Hungh ceng meih zoux duqv gong longx haic. The first work and gain five more, second work and gain two more. God praised them. You well done. God is going to praise you for your work that is well done. Da'yietv, da'nyeic laanh Ziouv Yesu Tin-Hungh ceng ninh mbuo zoux nyei gong oc. Mbuo mangc taux Can you? Okay, thanks. Da'faam laanh, wetv kuotv biopv jienv, zornc maiv duqv haaix nyungc. Zorqv naaiv laanh maiv lamh longc nyei bou zoi ga'nyiec hmuangx nyei dorngx mingh, ninh oix zuqc bungx-sing bungx-qiex nyei nyiemv ngaatc jienv nyaah diev. The third work dug and hid gain nothing. Throw that worthless servants outside into the darkness, where there will be weeping and gnashing of teeth. Naaiv se gorngv taux da'faam laanh. Mbuo mangc gaax mbuo hnangv nor daaih longc, hnangv nor apply it into our life. Hnangv haaix nor dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc? Longc meih nyei zingh nyeic zieqv duqv meih nyei banh zeic caux haih nyei za'eix Tin-Hungh bun meih nyei hlo fai faix. Longc meih nyei zingh nyeic, longc meih nyei zingh nyeic caux haih nyei fu-sux Tin-Hungh caux laangz zong mienh. How to apply into this lesson? Use your gifts. Identify the talents and skill God has given you. big or small, use your gift, use your talents and ability to serve God and your community. Se weic zuqc mbuo yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu ninh mingh tin-dorngh nyei ziangh hoc, ninh geu jienv naaiv deix zingh nyeic bun jienv ninh haengh douh mbuo, bun ninh haengh douh mbuo hnangv nor longc, hnangv nor dorh mingh zornc fai dorh mingh mbuox mienh hiuv duqv taux Tin-Hungh, hiuv duqv taux Ziouv Yesu. Yiem m'gitv lungh ndiev mbuo hiuv nyei, aqc nyei, weic zuqc buoqc zaangc nyei jauv aqc haic, mbuo gitv lungh ndiev. Mv baac ih hnoi mbuo benx bungx nqoi nyei deic-bung. We here, America is a freedom country. It's not like in the history. Back then, it's very hard to witness Christ. But in America here, you can do witness to your friends, your cousins, your relative, whoever you want to witness. You have opportunity to do so. Not hide your gift, okay? Bieqc hnyouv saah? Mv dungx bingx jienv meih zingh nyeic. Maaih deix mienh sienx Yesu mbuo mv oix mbuox ninh mbuo daaih sienx, oix dangv jienv. Mv nyungc naaiv mbuo dorh Tin-Hungh zingh nyeic daaih bingx jienv, naaiv mv haih tengx duqv mbuo. Nqa'haav laai mbuo ganh oix zuqc kouv, mbuo ganh oix zuqc ndortv naanc. Ih hnoi Ging-Sou njaaux mbuo longx nyei, mbuo laanh laanh mienh maaih zingh nyeic nyei ziangh hoc, mbuo zuqc longc zoux Tin-Hungh gong. Lengc jeiv hnangv hnoi mbuo daaih zoux gong yiem ndau, wetv ndau oc, wetv ndau wuov maengx wuov, maaih ziex laanh cuotv daaih tengx jienv zoux, tengx jienv zoux oc, weic zuqc mbuo oix bun mbuo nyei leiz-baaix dorngh maaih longx nyei ndiangx cuotv daaih. Mienh gorngv, ninh mbuo Janx waac gorngv, ih hnoi mbuo zuangx ndiangx nor, mbuo nyei guaav fun duqv laangh, mbuo nyei guaav fun duqv biouv nyanc. Se gorngv ih hnoi mbuo mv zuangx ndiangx, mbuo nyei guaav fun guaav faqv mv duqv nyanc. Zeiz hnangv. Se gorngv mbuo zuangx ndiangx zuangx biouv, mbuo mv seix mienh, mbuo ziangh lauh nor mbuo yaac duqv caux jienv nyanc. Mv baac mbuo guaav fun yaac duqv caux jienv nyanc, zeiz hnangv. Se gorngv ih hnoi mbuo daaih sienx Yesu, mbuo duqv njien-youh, mbuo guaav fun guaav faqv yaac sienx nor, nqa'haav hingv ninh mbuo duqv caux jienv njien-youh, zeiz hnangv. Se gorngv mbuo ih hnoi duqv njien-youh, mbuo mv mbuox mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv nor, mbuo duqv njien-youh hnangv, nqa'haav hingv buatc ninh mbuo zuqc nzauh, yiem douz-koiv nyei, mbuo mv nzauh fai mbuo mv nyiemv? Mbuo nyei nyiemv ih hnoi yaac zaih maanz mi'aqv. Mbuo laanh laanh mienh maaih banh zeic Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic, mbuo zuqc longc zoux Tin-Hungh gong oc. Hnangv jiex gorngv nor, hlo fai faix, mangc duqv buatc nyei fai mangc mv buatc, mbuo zuqc zoux weic mbuo nyei Tin-Hungh. Maaih deix daaih nziouv taux puotv ndau ga'nyiec, naaiv yaac Tin-Hungh nyei gong. Mbuo mv dungx hnyouv namx, mv zeiz daaih puotv nzunc i nzunc naaiv guangc aqv. Mv maaih dauh gorngv joux waac bun yie naaic, guangc mi'aqv, hnyouv namx mi'aqv, naaiv mv dungx zoux. Gaax laengz zingh mbuo jiex daaih mba'hnoi yie gorngv waac maaih deix yaac gorngv mv nzengc. Laengz zingh mbuo zoux gong nyei mienh, laengz zingh mbuo yietc zungv hlo hlo faix faix, laanh laanh mienh zoux gong yiem jiu-baang, mbuo longc mbuo zingh nyeic zoux gong. Yaac laengz jeiv yaac laengz zingh Sa'baeqv. Sa'baeqv naaiv gauh hinv Sa'baeqv wuov. Maaih youz ndiev nyei saah Sa'baeqv aqv? Laengz zingh meih oc. Mba'hnoi yie bungx ndortv meih, mv jangx laengz zingh, laengz zingh meih jiu-baang gong maaih hnyouv maaih tengx jienv zoux, mv gunv kouv fai hnangv haaix maaih tengx jienv zoux. Laengz zingh mbuo maaih ziex laanh mienh, yie gorngv nzengc mbuo nyei mbuox, laanh laanh mienh mbuo zoux nyei Tin-Hungh, Yesu hiuv nzengc. Ziouv Yesu faaux jienv yiem ninh sou-daan, okay? Mv dungx la'kuqv oc. Haaix yiemc gong yie yiemc gong. Ziouv Yesu gorngv, se gorngv mbuo bun jorqv wuom-namx nyei bou hopv, Ziouv Yesu mv bungx ndortv mbuo. Mbuo zoux nyungc-nyungc hlo fai faix yiem Tin-Hungh nza'hmien, Ziouv Yesu mv bungx ndortv mbuo. Baamh mienh bungx ndortv, mv baac Ziouv Yesu mv bungx ndortv. Aamen nyei fai? Mbuo lomh nzoih gapv hnyouv daux gaux oc. Ziouv aac, laengz zingh yie mbuo Ziouv Tin-Hungh. Ziouv za'gengh longx haic. Ziouv se maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv bun yie mbuo duqv hoqc taux naaiv douc Ging-Sou gorngv taux haaix nor longc yie mbuo zingh nyeic yiem naaiv baamh gen bun sux Ziouv. Ziouv geu bun yie mbuo mangc taux naaiv deix buo laanh bou nyei waac-beiv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo haih dorh daaih longc, dorh daaih zuotc, longc yiem yie mbuo maengc, yiem seix zaangc, hnangv nor haih mingh zunh mbuox mienh, mv gaengh hiuv Yesu nyei mienh, bun ninh mbuo haih duqv sienx kaux Ziouv. Dongh haaix laanh mienh bun ninh mbuo hiuv liuz, bun yie mbuo caux jienv yie mbuo haih duqv bieqc tin-dorngh guoqv caux jienv njien-youh. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh yie mbuo Tin-Hungh. Tov Ziouv ceix fuqv bun yie mbuo jiu-baang, ceix fuqv bun yie mbuo mienh muoz-doic, laanh laanh mienh jorm hnyouv hnangv douz zieqc jienv fu-sux yie mbuo Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, laengz zingh Zaangc Diex oc. Yie daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen, aamen.